La historia de Xipe Totec, el dios de la renovación. En los tiempos antiguos, cuando la tierra era trabajada con paciencia y respeto, los pueblos hablaban de un dios especial llamado Xipe Totec. Su nombre significa Nuestro Señor el Desollado, un nombre extraño que esconde una enseñanza profunda. Xipe Totec era el dios de la renovación, de la agricultura y del renacimiento de la naturaleza. Enseñaba que para que algo nuevo nazca, algo viejo debe cambiar. Así como la semilla pierde su forma para convertirse en planta, la vida también se transforma. Los pueblos explicaban su nombre con un ejemplo sencillo. Cuando el maíz brota, rompe la tierra que lo cubre. Cuando la serpiente crece, cambia de piel. De la misma manera, la naturaleza deja atrás lo viejo para mostrar lo nuevo. Xipe Totec cuidaba los campos y observaba a los agricultores. Sabía que la tierra necesita trabajo, pero también descanso. Por eso enseñaba que no se debe tomar más de lo que se puede devolver. En las fiestas dedicadas a este dios, se recordaba que la tierra se renueva cada año. Después del tiempo seco, llegan las lluvias. Después del campo vacío, vuelve a crecer el maíz. Nada muere para siempre, todo cambia. Los antiguos creían que Xipe Totec protegía a quienes sembraban con esfuerzo y paciencia. No prometía resultados rápidos, pero sí recompensas justas. Enseñaba que el trabajo honesto siempre da fruto. También se decía que Xipe Totec ayudaba a los hombres a no temerle al cambio. Cuando algo terminaba, no era el final, sino el inicio de otra etapa. Así como la tierra se cubre de hojas secas antes de florecer de nuevo. Para los niños, este dios enseñaba una lección clara. Aprender cosas nuevas puede ser difícil al principio, pero es necesario para crecer. Cambiar no es perder, es transformarse. Xipe Totec no era un dios lejano. Vivía en los campos, en las semillas y en el color verde que vuelve después del tiempo seco. Cada brote nuevo era una señal de su presencia. Cuando el maíz comenzaba a crecer y la tierra se cubría de vida, los pueblos recordaban a este dios con gratitud. Sabían que el cambio es parte del camino de la vida. Hoy, cuando una planta nace donde antes había suelo seco, parece que Xipe Totec sigue enseñando su antigua lección. Mientras la naturaleza siga renovándose y las personas aprendan a cambiar y crecer, el dios de la renovación continuará viviendo en la memoria de estas tierras antiguas. La historia de Tezcatlipoca, el dios del espejo humeante. Este relato reúne antiguas historias escuchadas en las tierras de la Nueva España. Son palabras cuidadas para que los niños conozcan a un dios complejo y poderoso, que enseñaba sobre las decisiones, el cambio y el destino. En los tiempos antiguos, cuando los dioses caminaban cerca del mundo de los hombres, existía un dios fuerte y misterioso llamado Tezcatlipoca. Su nombre significa espejo humeante, porque podía ver todo lo que ocurría en la tierra y en el corazón de las personas. Tezcatlipoca era el dios de la noche, del destino y de las decisiones. No era un dios sencillo de entender. Enseñaba que la vida cambia, que nada es siempre igual y que cada acción tiene consecuencias. Los pueblos decían que Tezcatlipoca llevaba un espejo oscuro hecho de obsidiana. En ese espejo no se veía el rostro, sino la verdad. Quien miraba en él podía ver sus errores, pero también su fuerza. En los relatos antiguos se cuenta que, al principio del mundo, Tezcatlipoca ayudó a crear la tierra junto con otros dioses. En uno de los primeros tiempos, él mismo fue el sol, iluminando el cielo. Pero aquel sol no duró para siempre. Los dioses aprendieron que ningún poder debe quedarse inmóvil. Así terminó ese tiempo antiguo, y comenzó otro mundo distinto. De esta manera, Tezcatlipoca enseñaba que el cambio es parte de la vida. Este dios podía tomar muchas formas. A veces aparecía como un jaguar, animal fuerte y silencioso que camina en la noche. Otras veces era un joven elegante que caminaba entre la gente, observando cómo vivían y cómo tomaban decisiones. Los pueblos decían que Tezcatlipoca probaba a los hombres. No lo hacía por crueldad, sino para enseñar. Cuando alguien se volvía orgulloso, el dios le mostraba que todos pueden caer. Cuando alguien aprendía de sus errores, el dios se alejaba en silencio. En algunas fiestas, se representaba a Tezcatlipoca con gran respeto. No era un dios al que se le pidieran riquezas, sino sabiduría y autocontrol.
Se decía que quien aprendía a dominar su corazón era verdaderamente fuerte. Los sabios explicaban que Tezcatlipoca y Quetzalcóatl eran diferentes, pero necesarios. Uno enseñaba el conocimiento y la creación, el otro, la prueba y el cambio. Juntos mostraban que el mundo necesita equilibrio. Cuando la noche cubre el cielo y las estrellas aparecen, se decía que Tezcatlipoca está observando, no para castigar, sino para recordar que cada día es una oportunidad para elegir bien. Los niños aprendían que no todo error es malo. Lo importante es mirar el espejo, entender lo ocurrido y mejorar. Así, el dios del espejo humeante se convertía en un maestro silencioso. Hoy, cuando la oscuridad llega y el mundo se vuelve tranquilo, parece que Tezcatlipoca sigue caminando entre las sombras. Mientras las personas aprendan de sus decisiones y acepten el cambio, el antiguo dios continuará viviendo en la memoria de estas tierras antiguas. La historia de Coatlicue, la madre de los dioses. En los tiempos más antiguos, cuando los dioses aún formaban el mundo, existía una diosa fuerte y silenciosa llamada Coatlicue. Su nombre significa la de la falda de serpientes, y así era representada, cubierta de serpientes que se movían como si estuvieran vivas. Coatlicue era la diosa de la tierra que sostiene los pasos, que recibe las semillas y que guarda a los muertos. Por eso, Coatlicue no era solo una diosa amable, sino también poderosa y seria. La tierra da vida, pero también la recibe de vuelta. Se contaba que Coatlicue vivía en una montaña sagrada y que todos los días barría el templo con paciencia. Un día, mientras barría, una bola de plumas cayó del cielo. Coatlicue la tomó y la guardó en su pecho. De ese momento nació una nueva vida. Así quedó embarazada de Huitzilopochtli, el dios del sol. Pero sus otros hijos no entendieron este milagro. Pensaron que su madre había deshonrado a la familia y se llenaron de enojo. Entre ellos estaba Coyolxauhqui, la diosa de la luna, junto a sus hermanos, las estrellas. Decidieron atacar a su madre en la montaña. Cuando el peligro estaba cerca, Huitzilopochtli nació completamente fuerte y luminoso. Defendió a Coatlicue y venció a sus enemigos. Así explicaban los antiguos porque el sol vence cada día a la luna y a las estrellas. Después de este suceso, Coatlicue siguió siendo la gran madre. No buscaba la guerra ni el poder, sino el equilibrio. Enseñaba que todo nace de la tierra y todo vuelve a ella. Los pueblos decían que cuando la tierra tiembla o cuando el suelo se abre para recibir semillas, Coatlicue está presente. Cada brote nuevo es una señal de su fuerza. Para los niños, Coatlicue enseñaba una lección importante. La vida empieza en silencio. Antes del fruto, hay semilla. Antes del árbol, hay tierra oscura. La diosa también recordaba que la tierra debe ser cuidada. Si se la hiere, se enoja. Si se la respeta, da alimento. Por eso, sembrar y cosechar eran actos sagrados. Coatlicue no era una diosa lejana. Estaba bajo los pies, en los campos, en las montañas y en los caminos. Siempre presente, aunque no siempre visible. Hoy, cuando la tierra se cubre de flores o cuando recibe la lluvia, parece que la antigua madre sigue trabajando en silencio. Mientras la tierra siga dando vida y las personas la respeten, Coatlicue, la madre de los dioses, seguirá viviendo en la memoria de estas tierras antiguas.